Darkrai, quería que nos expliques qué ha pasado con Fujimoto. Se me van a enfadar los fans de Chainsaw Man. He sido muy fan y no he sido fan por moda. ¿Qué pasa? Llegamos a esta parte 2 y ese Chainsaw Man que a mí me enamoró ya no está. Yo siento que haya habido un bajón tremendo, pero en todos los aspectos. Sientes que eso no va a ningún lado. Asa te la introducen, pero luego la quitan para meter a Denji. Denji lo retroceden muchísimo en comparación a cómo estaba en la parte 1, o al menos esa es mi opinión, que hay gente que opina de forma distinta. Yo estoy de acuerdo. De vez en cuando hay algún capítulo interesante, de vez en cuando hay alguna idea bonita, ¿no? Como la relación de Denji con Nayuta, la lleva medianamente bien, pero es una cosa que desde luego es muy decepcionante para mí. Pero entonces yo me aferraba al de, bueno, esto es una secuela, Chainsaw Man parte 2, siempre nos quedará Chainsaw Man parte 1, ¿vale? A mí Chainsaw Man parte 1 me seguía pareciendo uno de mis shonen favoritos o de los mejores shonen que yo había leído, me parecía increíble por muchas cosas. Pero bueno, digamos que el otro día